Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еиҿкаауеижьҭеи 25 шықәса ҵит. Адәқьанқәа рҿы ирҭиуа аалыҵ ахаҭабзиара иацклаԥшуеит астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аилак аусзуҩцәа. Аԥсны ахыԥхьаӡара аихшьааларҭа аҳәынҭқарратә еилак ахыбраҿы анаплакыҩцәа рзы атерминалқәа ықәдыргылеит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еиҿкаауеижьҭеи 25 шықәса ҵит. Аԥҵарамза 2 инаркны 5-нӡа Аҟәа имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Ари амш азгәаҭаразы Аԥсныҟа иааит Урыстәылантәи аҵарауаа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 25 шықәса ахыҵра азгәаҭара хацыркын аботаникатә институт аҿы аспирантцәеи аҵарауаа ҿарацәеи рыҭҵаарадырратә конференциала. Уи далахәын Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Сибратәи аҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, афизика-математикатә наукақәа рдоктор, апрофессор Сергеи Сверчков. Шәахәаԥш анҵамҭа. Аспирантцәеи аҵарауаа ҿарацәеи злахәу раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аҭҵаарадырратә конференциа ааиртит афилологиатә наукақәа рдоктор, академик Валентин Кәаӷәаниа. Иара дазааҭгылеит ас еиԥш иҟоу аконференциа амҩаԥгара аҵакы шхадоу. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахықәкы хадақәа иреиуоуп уи иаҵагылаша, дырралеи зыҟаҵаралеи инагоу аҵарауаа ҿарацәа реиҵааӡара. Ари азҵаара ҷыдала иазааԥсоит аспирантуреи акадрқәа разыҟаҵареи рыҟәша. Уаҟа иааӡахьеит дыррала ичаԥоу 100-ҩык инареиҳаны аҿар. Урҭ рахьтә имаҷҩым акандидат, адоктор диссертациақәа хьчаны ҳҵарауаа дуқәа иаарывагылаз. Аҭҵаарадырратә конференциа аартраҿы дықәгылеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Иара академиа 25 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит. Абри аамҭа иалагӡаны аҭҵаарадырра иаҵагылеит абиԥараҿы, аҭҵаарадырраҿы аԥеиԥш бзиақәа аазырԥшуа ҳәа азгәеиҭеит Зураб Џьапуа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 25 шықәса ахыҵразы иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа ирыхәҭакуп, сара стәала иагьраԥхьагылоуп. Иахьа иааҳартуа аспирантцәеи аҵарауаа ҿарацәеи рыҭҵаарадырратә конференциа. Шәара шәхаҭақәа Аԥсуа академиа шәақәлацәоуп, мамзаргьы маҷк шәнеиҳабацәоуп. Шәара шәакәхоит уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь академиатә ҭҵаарадыррақәа разҟы знапы ианыло. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла шәара шәыззааиуа алкаа ҿыцқәа ракәхоит дара ауадаҩрақәагьы ҳазларылҵырц алшо. Амала ижәдыруазарц сҭахуп, шәара шәызнылаз амҩа шымариам, насгьы хьӡи-ԥшеи шацу. Шәылшарақәа зегьы аҭҵаарадырра иазышәкыр, ижәбап шәылҵшәақәа шырацәахо, аҵарауаҩ иразҟы шшәауа. Ишәыдысныҳәалоит ҳакадемиа аиубилеи, иахьатәи шәконференциаҿы, уаҵәтәи, уаҵәашьҭахьтәи шәыҭҵаарақәа рҿы ишәзеиӷьасшьоит аихьӡарақәа, аартра ҿыцқәа, амҩа хара, анасыԥ. Иара убас Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Бебиа ари аконференциа аҵарауаа ҿарацәа рзы шԥышәа бзиоу иҳәеит, иазгәеиҭеит аконференциа иалахәу зегьы аҭҵаарадырра ишеиднакыло. Анаҩс академиа 25 шықәса ахыҵра азгәаҭара аҽалархәразы Аԥсныҟа иааз Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Сибратәи аҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, афизика-математикатә наукақәа рдоктор, апрофессор Сергеи Сверчков иҳәеит, академиа амш инамаданы имҩаԥгахо аусмҩаԥгатәқәа аҿар рконференциала иахьалагаз ибзианы иҟаҵоу шьаҿоуп ҳәа дшахәаԥшуа. От имени председателя Сибирского отделения академика Пармона Валентина Николаевича, вице-президента Российской академии наук, я хотел бы всех вас поздравить с открытием празднования 25-летия Академии наук Абхазии. И вот эта конференция является, как сказал Зураб Джотович, на самом деле самым важным мероприятием этого празднования. Ну, понятно, что будущее самой Академии, будущее науки зависит от вас, молодых исследователей. В течение вот этих дней будет подписано соглашение между Сибирским отделением Академии наук и Академией наук Абхазии. Это соглашение предусматривает развитие сотрудничества и в большей мере будет базироваться на том, чтобы была возможность у молодых учёных Абхазии, молодых учёных-сибиряков обмениваться, участвовать в конференциях, участвовать в совместных программах и проектах. Аԥсуа ҭҵааратә институт анаука усзуҩы еиҵбы Инал Гыцба иажәахә апоет Иуа Коӷониа изызхьаԥштәу фактқәак иԥсҭазаареи ирҿиареи ирыдҳәалан. Иуа Коӷониа иԥсҭазаара, уи иҩнаҭа иадҳәалоу иҿыцу фактқәак рцәыргара, иҳамоу рхаҭәаара алзыршо акакәны иҟоуп апоет иаҳәшьаԥҳа Анна Владимир-иԥҳа Маан лыҟнытә ианаҳҵаз аԥсҭазааратә тҟәарчахақәа акыр згәылазыгӡо агәалашәарақәа. Ажәабжьҳәаҩ Чагә Чаҵә-иԥа Џьоби иҳәо иаҳахьан, Иуа Коӷониа инапҩымҭақәа ф-тетрадк инарзынаԥшуа аҩны иҵәахны ирыман ҳәа. 1978 шықәса анҵәамҭазы Гьаргь Гәыблиа Џьоби иҩны дыҟан, урҭ анапылаҩырақәа рызҵаара аҵыхәала. Аекологиа аинститут аҭҵаарадырратә усзуҩы Паата Гамахариа иажәахә аҿы дазааҭгылеит Аԥсны аӡқәа рҿы акамшьиа акратема. Ари ажәахә азы аӡәырҩы азҵаарақәа рызцәырҵит. Имҩаԥгаз аҭҵаарақәа дырзааҭгыло иара аҿырԥштәқәа ааганы азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Акыр аинтерес аман аекономикеи азини ринститут аспирант Давид Арӡынба иҟаиҵаз ажәахә. Уаҟа темас ишьҭыхын ахықәкытә программақәа Аԥсны аҳәынҭқарраҟны рхархәара апрактика. Давид Арӡынба иажәахә аганахьала азҵаарақәа маҷмызт, иара иҭакқәа агәра угартә иҟан. Иахьазы Аԥсны аҳәынҭқарраҿы абиуџьет планыркра ахархәагақәа ируакны иҟоуп ахықәкытә программақәа. Ахықәкытә программақәа рыла аҳәынҭқарра иалшоит аҿаԥхьа иқәнаргылар ахықәкқәа, урҭ ахықәкқәа рынагӡаразы абиуџьеттә ресурсқәа реизакра, аҿаԥхьа иқәгылоу аусҵақәа рынагӡашьа ахылаԥшра. Иазгәаҭатәуп, 1985 шықәсазы ирыдыркылаз Аԥсны аҳәынҭқарра аҟны абиуџьет шьақәыргылареи абиуџьет процесси рышьаҭақәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан аҟны ишазыԥхьагәаҭаз ахықәкытә программақәа аус рыдулара шхымԥадатәиу. Амш иалагӡаны аконференциа аусура мҩаԥысуан х-секциак рыла еихшаны: агуманитартәи, асоциалтәи, ауаажәларратәи наукақәеи, афизика-математикатә наукақәеи, амедика-биологиатә наукақәеи ҳәа зынӡа иааидкыланы 38 ҭҵаарадырратә ажәахәқәа ҟаҵан. Аруна Чагәаа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭҵаарадырратә конференциа актәи асекциатә еилатәара мҩаԥысит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Ари аилатәараҿы ишьҭахыз атемақәа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысуаз аилатәара агуманитартә, асоциалтә, ауаажәларратә наукақәа ирызкын. Аҵарауаа аҿарацәа ражәахәқәа еиуеиԥшмызт. Аԥсуа ныҳәарақәеи ашәирақәеи ртематикатә рбага ашьақәыргылара иазкын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр аҭҵаарадырратә усзуҩы Саида Ҳаџьым лықәгылара. Аныҳәарақәа рыҩныҵҟа иаҳшеит нумерациала еишьҭагылоу тематикала. Ус иҟоу атемақәа шьақәгылеит 25. Анцәа илԥха азеиӷьашьара, Анцәа гәаԥхарҭа хәс уҟаиҵаат, Анцәа илԥха уоуаат. Анцәахәқәа рылԥха азеиӷьашьара, ажәеиԥшь уирчаат, шьашәы илԥха умазаат. Аԥсабаратә цәырҵрақәа ирыдҳәалоу аныҳәарақәа, аӡы шыцәоу иубаат, жәҩангәашә ԥхьара убаат, иагьныҳәароу, иагьышәироу, ахьчаратә функциа назыгӡоу азеиӷьашьарақәа, иухьша сыхьааит, уаԥхьа сыԥсааит. Ашәирақәа еидызкыло агәыԥ иаҵанакуа атекстқәагьы еихшоуп тематикала, ари агәыԥ аҿы иалкаауп 18 атема. Ауаҩы анцәа илахь иоурц иқәшәира, Анцәа илахь уоуааит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩ Мадона Ԥлиаԥҳа лажәахә аԥсуа нашанатә лакә афырхаҵа ицхраауа амаҭәарқәа ирызкын. Амацәаз алакә аперсонаж хада иԥсы ҭанаҵоит, даҽа дунеик ахь иаҭаара иацхраауеит, мамзаргьы ицҳахоит. Алеи ацгәи амаҭи аԥсра иахзырԥаз алакә афырхаҵа амаҭ шыршьуа дақәшәоит, еиқәирхоит. Амаҭқәа афырхаҵа адунеи аҿы иҟоу ҳамҭас иҟоу зегьы идыргалоит, аха иара амацәаз заҵәык даҳәоит. Акыр ирцәыуадаҩхазаргьы реиқәырхаҩ, зегь зылшо анашанатә мацәаз ҳамҭас ирҭоит. Иҟанаҵо жәбахәаԥшла, ҳастол шыхиоу, иҳәан, даацәажәан, рхәы ирҭахыз зегьы рхианы иаақәгылт. Ари аҷкәын ауха даниоз, сара сызлоу ақыҭа, сара саҟара нхамҩа рымамкәа иҟазааит, сара сынхамҩа зегь раҵкыс еиҳазааит ҳәа ҳәаны диеит. Шьыжьымҭан данааԥш, имаҵуцәа еибаршаҟьо агәара иқәуп, ахан дыҩноуп. Ари асекциа аилатәараҿы иҟан иара убас аҭоурыхи арҵареи ирызкыз ажәахәқәа. Зықәгылара хзыркәшоз аҵарауаа аҿарацәа азҵаарақәа роуан ирзыӡырҩуаз рҟынтәи. Амра Зарандиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Роберт Виачеслав-иԥа Хәараа. Иара диит Очамчыра араион Ҭхьына ақыҭан. Дышқәыԥшӡаз иабџьар шьҭыхны аӷа диҿагылеит 1992 шықәса рзы. 1992 шықәса рзы ақырҭқәа еибашьрала Аԥсны ианақәла, аԥсадгьыл апатриотцәа зегьы аӷа иҿагылеит. Урҭ рыбжьара дыҟан усҟан зынӡа иқәыԥшӡаз Ҭхьынатәи арԥыс Роберт Хораа. Иара раԥхьа деибашьуан Гәымсҭатәи афронт аҿы. Усҟантәи иҟаз аҭагылазаашьа зегьы ижәдыруеит, 91 шықәса рзын иҟалаз асовет мчра иалаҳара ашьҭахь Аԥсныгьы нас иаҭахын абџьар мчқәа ршьақәыргылара. Нас раԥхьаӡатәи абри аԥсуа бџьар мчқәа ршьақәыргылараан аԥхьатәи апризов ҳәа уҳәартәгьы алшоит, абрахь ҳаԥхьеит Ачадара, аабатәи аполк ҳәа иахьашьҭаз, абра арра маҵура ҳхаҳгон. Август 14 рзыҳәаны ҳара ҳчасть аҿы ҳшыҟаз иҳауит атревога, нас иҳамаз ҳтехника хәыҷы, 50-60-ҩык рҟынӡа ҳакәын аҿар хәыҷқәа, 18 шықәса зхыҵуаз, арра зхызгоз, бџьарла ҳаибыҭаны, Ингәыр аҳәаны ҳхырханы абрахь ҳшааргоз ауп, абра Ацҳа Ҟаԥшь аҟны иҳауз адырра, аӷацәа бџьарла ҳаԥсынра ишалалаз иҟаз аусқәа, нас раԥхьатәи аиҿахысра ӷәӷәа ҳақәшәеит. Аҟәа ақалақь ааныжьны Гәымсҭа аӡырра уи даара иаҳцәыуадаҩын, аха иҟаз адҵала ус имҩаԥаҳгар акәын. Иара Аладатәи Ешыра абра даанхеит, нас сара Аҩадатәи Ешырахь сақәшәеит. Аибашьра ианалагаз аҽныҵәҟьа, аибашьра шалагаз заҳаз иаб, нас Ҭхьынаа ҳхәыҷқәа рацәаҩны абра арра рхыргон, ҳхәыҷқәа ҳәаны абрахь ишылшоз ала дааит, аригьы уа ҳаиԥшааит зегьы. Роберт иаб Виачеслав Хораа иҷкәын дишьҭалан Марҭашәарахьтәи афронт ахь дцеит. Уи даниба анаҩс, аҩыџьагьы аӷа иҿагылан, еиуеиԥшымз аибашьцәа ргәыԥқәа рҟны. Роберт иҭахымызт иаб иааигәара аҟазаара аҟынтәи Валера Делба игәыԥ аҟны, ноиабр мзанӡа абра агәыԥ аҟны абра дыҟан. Убри ашьҭахь Роберт Хораа Мрагыларахьтәи афронт ашҟа дԥыруеит. Иара иҩызцәа абџьар кны дрывагылан агәыԥ «Каскад» аҟны. Мықәтәи абаталион «Каскад» иаҳа Ҭхьынаа рыҷкәынцәа ахьаҟаз акәын, совхоз ҳәа иахьашьҭоу Мықәтәи аҩадатәи. Убра ахырӷәӷәарҭа аҟны имаҷымкәан дара еиҿыркаауаз ажәылақәа зегьы рҿын иара убра ихы алаирхәон. Декабртәи дара всеобщее наступление ҳәа ақырҭцәа иҟарҵаз, далахәын. Тамшь абаржа анӡхыҵуаз, июнь 2 инаркны 7-нӡа ицоз аоперациа ихы алахәын. 16 сентиабртәи Араду ҳанақәлоз даараӡа ибзиаӡаны ихы ааирԥшит. Аиааира ашьҭахьгьы Роберт Хораа ар рымаҭәа шишәыц ишәын. Аамҭак азы аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзураҿы иуалԥшьа наигӡон. Убри ашьҭахь Аԥсны арра мшынтә флот аҿы аԥшаҳәа зыхьчоз аибашьыгатә катер акомандаҟаҵаҩыс даман. Ихьуаз ачымазара иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит 59 шықәса дшырҭагылаз, ирызҳауеит ҩыџьа иԥацәа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз иибаз аџьабаа азы ианашьан Агәымшәаразы амедал. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» адырра злаҟанаҵо ала, иахьа 18 сааҭ рзы аҽгәара ацәаҳәа ҳарак аҿы ҩаԥхьа афымцамч еиԥҟьеит. Абарҭ асааҭқәа рзы анаплакы амашәыр аԥыхратә бригадақәа зегьы ари аҭыԥ аҿы арҽеиратә усурақәа ирҿуп. Адәқьанқәа рҿы ирҭиуа аалыҵ ахаҭабзиара иацклаԥшуеит астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аилак аусзуҩцәа. Аҭирҭақәа рҿы аилагарақәа ыҟоуп ҳәа изныкымкәа аахәаҩцәа рҿынтә адырра анроулак, адәқьанқәа рахь инеиуеит уи ахьынӡаиашоу аилкааразы. Убас Аҟәа Коӷониа имҩаду аҿы иҟоу ахәаахәҭырҭа маҷ Сухум аҿы агәаҭарақәа мҩаԥган. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Ахш, акәац, иара убасгьы аԥсыӡ, ахаамыхаақәа, ачалых, акәтаӷь, ахәш уҳәа абзазараҿы зыда ԥсыхәа ыҟам афатә хкқәа зегьы ргәаҭара нап адыркит адәқьан ишааҵалаз еиԥш астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилак аусзуҩцәа. Дара араҟа сааҭк инарзынаԥшуа аус руан, зегьы нҭырҳәацааны игәарҭон. Ара ҳахәаԥшуеит иара иаҭсыжьыз, ианиҵаз аамҭа. Инамырхо ыҟоуп, инԥыржәо ыҟоуп, хыхь адырҷаблан ианаҟарҵогьы ыҟоуп. Ус еиԥш алкаахар ишзыжәуеи, иаҳҳәап, ишәымбаӡеит ианҭыжьыз? Еилаҳкаароуп иазгьы ианҭыжьу, иахьыҭрыжьыз, ианааргаз, ишааргаз. Маи 22 шықәсазы иҭыжьу. Шаамҭа амоуп. Ари шықәсык еиҳаны амоуп, иамоуп аамҭа. Иҳәатәуп иара убасгьы авитринаҿ иқәгылоу аалыҵ иақәу ахәԥси акассаҿы иахыршәаауа ахьынӡеиқәшәо шгәарҭоз. Убас акәтаӷьи ахши ашәи ашьақари ачашылеи акассахь инаган аԥара ахшәааразы. Ахә уахәаԥши? 82. Еиқәшәеит. 101, иақәшәеит. 119. Иақәшәеит. Шыла. 116. Агәаҭаҩцәа иара убасгьы ача акапани иара иазыԥҵәоу ахәԥсеи ахьынӡаҭибаго ҭырҵааит. Араҟа аилагарақәа аналкааха, ача аӡҩцәа рҿы ауп аус ахьыҟоу, рҳәоит аспециалистцәа. Ари уажә иҳаԥхьаӡоит 10 цырак капантәуп, нас ииагатәуп акапанахь, нас иҳаԥхьаӡоит еиқәымшәо, еиқәшәо, еиқәымшәо. Нас еиқәымшәозар, еиҭзыжьыз иахьа азҵаарақәа ҟало. Ара ақьаадқәа накладной ҳәа зышьҭоу ҳахәаԥшуеит, инаарго, ишаарго ақьаад иааныжьуа, акапан иану еиқәшәо, еиқәымшәо, нас дара гәаҳҭоит. Астандарти ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа рылаԥш иҵашәеит архьшәашәагақәа руак аус шамуаз. Уи аамҭазы иҭаз аалыҵ иалаз аҵаа аԥсасира иахьымӡацызт, адәқьан аусзуҩцәа уи афымца аҟамзаара иахарарҵеит. Иара убасгьы агәаҭарақәа рымҩаԥгараан астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа иргәамԥхаз фактхеит аԥсыӡ аалыҵ анырҵааз аамҭа арбаны ахәаҩцәа иахьрыдрымгалаз. Иааидкыланы ари адәқьан аҿы ибжьысыз аалыҵ ҳәа акгьы алкаамызт, акызаҵәык аилагарақәа рахьтә иалкааз акапанга ииашаны аус ауамызт, убри азы акт рҩит, анаҩс уи иахәаԥшхоит. Акапанга 19 шықәсазы иахысит аҳәынҭқар агәаҭара. Иаҵанакуа убри ауп, уажәы ҳара актқәа рҿы иҳаиуеит ишахымсыз, дара аспециалистцәа аашьҭны азал аҿгьы, уа асклад аҿгьы ирымоуп ҽа акапангагьы, ҟарҵароуп аҳәынҭқар проверка. Нас иҵегьы ара иагу азал аҿы акапанга хазы игылазароуп. Ахәаҩ данааи, ихаҭа инапала икапанроуп, ахәқәа еиқәшәоит иахьала, акымзар ирыгу абра рыхәқәа ахьану, абра 12, 13 позициаҿы иаҟаӡам, убригьы анаҳҵоит акт аҿы, убри дыриашароуп, избанзар ахәаҩ данааи, ибозароуп иааихәо, изыԥсоу, иҭзыжьыз, зегь уа ианызароуп адыргара. Мап, иахьала акгьы ҳамбаӡеит, иаҳзымԥшааӡеит. Уи аганахьала ибзианы аус ауеит. Абра зҵаарак аан, ахьшәашәарҭа акы ирцәан иаан, алашара иахьа ҩынтә идырцәеит, иаҿаркит, ицәан игылан, убри гәаҳҭеит, аха идыриашеит дара абыржәы ҳашгылаз абра. Уа ибжьысыз ҳәагьы аҟаӡам, ҩ-сааҭк, х-сааҭк рыла ибжьысыз ҳәагьы аҟаӡам. Смазкы ахи аҵыхәеи ала асрок цозар, иаразнакы ахә абжа ҟаҳҵоит. Нас мчыбжьык, 10 мш шакәу, даҽазнык иагҳархоит ахә. Амолочка ахьакәзар, хәымш рыбжьара иаразнакы ахә иагырханы иқәҳгоит наҟ. Аҭира иқәҳаргылаӡом, ҳара абрахьы, абри аԥстәқәа рхәы ҳәа убра инаганы иқәҳаргылоит. Иҟоуп иааиуа аҭакәажәцәагьы, нас, зегьы рынаӡом, мала ҳәа изаҳҭогьы дыҟоуп. Аԥсны ахи аҵыхәеи астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа имаҷымкәа адәқьанқәа рҿы ирҭиуа аалыҵқәа рхаҭабзиара ахьынӡаҳараку гәарҭахьеит. Аилагарақәа ахьалкааз аԥшәмацәа ахараԥса иақәдыршәоит. Изныкымкәа уи еилазгаз аус иаҭахоит, иҳәеит астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Инал Лагәлаа. Имаҷымкәа аилагарақәа ыҟоуп. Убри аганахь ҳара ҳинспекторцәа рус мҩаԥыргоит, ахараԥса рыдырҵоит, еиҳарак ирацәоу аалыҵ аҿҳәара нҵәаны иҟоу аалыҵ, иара ахаҭабзиара ҽеимкәа, даара имаҷымкәа ҳԥыхьашәоит. Акырынтә аилагарақәа ҳанрықәшәалак, иахьа ҳара, нас, азакәан ианақәыршәаны иаҳҳәозар, ауаҩы ашрада хынтә-ԥшьынтә адәқьан ахь анеишьа азин ҳамаӡам. Ауаа рышра анҳау убри аҟынтә ҳнеиуеит. Ахараԥса здаҳҵахьоу ауаа рҿы даҽа, нас еиҭа ашра ҳауны ҳаннеи, убри аҟынтә аматериалқәа еиқәыршәаны ҳинспекторцәа актқәа ҩны, уажәшьҭа асуд ираҳҭоит. Аԥхьаҟагьы еиԥш зеиԥшу агәаҭарақәа ирыцҵахоит. Аахәаҩцәа ракәзар, ирымоуп алшара иалыркаауа аилагарақәа рзы астандарти ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахь идҵааларц. Анаҩс урҭ агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахыԥхьаӡара аихшьаларҭа аҳәынҭқарратә еилакы ахыбраҿы анаплакыҩцәа рзы атерминалқәа ықәдыргылеит. Аус аҿы уи шрыдыркылаз, насгьы иахьынӡаманшәалоу еилылкаауан Алика Ҭраԥшьԥҳа. Еиуеиԥшым анаплакқәа аазыртуа анаплакыҩцәа рышәҟәқәа аиустициа аминистрраҿы ианеиқәдыршәалак анаҩс, акодқәа ҳәа изышьҭоу ахҵаарқәа аиуразы Аԥсны ахыԥхьаӡара аихшьааларҭазы аҳәынҭқарратә еилакаҿы иаауеит. Урҭ ахҵаарқәа ахәԥса рыхшәаатәуп. Уаанӡа ахәԥса абанкқәа рҟны ицаны иршәар акәын, аха ушьҭарнахыс идыргылаз атерминал иабзоураны ахыбра иҩнымҵӡакәа ахәԥса ршәартә аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. Абри ашәаразы арманшәалара ҳашьҭалеит ҳара, избанзар, Аҟәа инхо рзы иманшәалазар, абанкқәа ахьыҟоу рдыруеит, ахә шәаны иааргоит, аха абри араионқәа рҟынтә ианаалак, иашьҭалароуп убри ихшәатәы аҽакы. Уажәтәи аҭагылазаашьа адунеи аҿ зегь шыҟоу еиԥш, ҳаргьы ара Госуслуги ҳәа иҟоуп, атерминал ҳазгылоуп ҵаҟа, убри атерминал Амра банк ааидыргылазоуп. Даара иманшәалоуп, џьаргьы дымцаӡакәа, абра актәи аихагылаҿ длылбааны ахә шәаны дылхалоит, иара ақьаад ахҵар иаҵанакуа иоуеит, нас ираион ахь дцоит, нас уа ашәахтә ахьыршәоз аҭыԥ аҿы дахьынхо иахықәиргылоит. Иазгәаҭатәуп атерминал аҟны акодқәа рыхәԥса ашәара акырӡа ишыманшәалоу. Аекран аҟны иалхтәуп аҳәынҭқарратә маҵзурақәа ҳәа ахьану аҟәша, анаҩс аҳәынҭқарратә еилакы. Уи ашьҭахь анаплакаҩы ихьӡ ижәла рбаны ахҵара азы ахә ишәоит. Абанк акомиссиа 20 мааҭ агоит. Атерминал аԥара иҭауҵо иушәо ахәԥса аасҭа иаҳазар, иахашәало уҭел аномер ахь иҭауҵар улшоит. Акрызеилымкаазар, анаплакаҩцәа ирыцхраауеит аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа. Наҟ-наҟ абри рыҩаӡара ҳаракхар, абри информациатә коммуникациатә ҭагылазаашьа рхы иархәаны, ҳсайт иҭаланы, ирҭаху ахҵарқәа алхны иҟарҵартә еиԥш, нас ҳа ҳахь имааӡакәа ахә ршәартә еиԥш, убри зҭагылазаашьагь ҳазыԥшуп, иҟаҳҵап, аха макьаназы уи ҳалацәажәартә иҟам, избанзар ари иҟаҳҵазгьы аус шауа ҳахәаԥшуеит, иманшәалахартә еиԥш, ирҳәогь ҳаҳауеит, абри ԥышәаҵас абыржә ҳалагеит ашәахьа инаркны. Аԥсны ахыԥхьаӡара аихшьааларҭазы аҳәынҭқарратә еилакы ахҵарқәа рыхә ашәара атерминал ала иалыргалеижьҭеи мышқәак роуп иҵуа. Аха уи аҿыцрақәа анаплакыҩцәа ибзианы ирыдыркылеит, акырӡа иарманшәалоит, раамҭагьы рацәаны ирымнахӡом. Алика Цыԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, абҵарамза 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа еиҳа ихьшәашәарахоит, амш бзиахоит. Уахыла 6–11, ҽынла 10–15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 19 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.